sasarengan siku dimatika dimintri bula engak neng eka dipaten medang kayak itu mau sedang papanggian deh mas Kak Mas Arya Marta menabi abdum sasarengan emot dan medang satu di papanggian Kak Mas milana abdu dalam adrimintri dan telem Kak Mas mila diri kebanika bula minta saper termatika sasarengan deh mas petingan tos Gusti Ayu seperti buka sidang papanggian deh mas cumuruhi Kak Mas ya tole Kak Mas Sekik satu jerekren mantri Keraton Medang Mejil epon Tribwana Tungga Dewi Sri Isana Edil melomampai pun akati Wispa Warno Selandrosa
Medang. Arya Jaya Merda. Segap di dalam sasarangan eka izin di dalamnya izin Gusti Ayu. Saya sakalangkong cing paman. Atas kehadiran atika cing paman atului dari bula cing paman. Ananging cing paman. Keraton Medang aneko eko jak aman tertentram cing paman. Udah tak bodi abahas cing paman. Esena keraton cing paman. Tak bodi abahas esena keamanan keraton. Keraton meko pun aman tentram cing paman. Rakyat tapon pada makmur sagelja cing. Leres kadinto sampean delem artena ajunan epon ampun partaja abi delem saserengan kadinto pian. Angki cing paman. Makanya boleh cing paman gak Raden Mas Supardan cing paman. Pasara Gusti Ayu. Masa bebuyutan cing paman masa tika kelepai cing paman. Keraton Surakarta Gusti Ayu. Keraton Surakarta. Sekobesan keraton Surakarta Gusti Ayu. Sake rasana atena. Woi. Kanjeng Rama nek cing paman. Tapi boleh tak padi jatuh cinta cing paman. Mon orang jatuh cinta ampo kasosopan cing. Leres Gusti, leres. Tapi cing paman, Supardan keur wacana apesa cing paman. Kalaupun Raja Epon. Kalaben Raja Epon cing paman. Sanonto cana apesa beri poli cing paman. Boleh, boleh. Anak pun apa kadinto pian. Sama Supardan arwah cing paman. Ngereng sadar jalan dalam Gusti Ayu. Era kebenaran sobeng Kadipaten Medang Gusti Ayu. Rengese ganteng ka emas. Rengese ganteng ka emas Raden Supardan ka emas. Ka emas. Kaula abdi ta'alake cuma alake sakalian pas ta'alake pole ka emas. Edi mati kasebada ka emas. Boleh comporan ka emas. Seganteng lakana ate duka Leres Gusti Ayu, emot Gusti. Kita kira abit teng sing paman. Resa arema.
Gusti Ayu. Ananging bula cing paman. Tak kira apa dalam kira bula cing paman. Mon pas nangale cing paman Raden Mas Supardang. Tak kira every odi Supardang keniko kalaban bula cing paman. Mon cakna sakek natena bula cing paman. Saya ke ampun jalan dalam gak dintok. Atau busa gak dintok. Pengak jalan dalam dekat sompana. Keraton Medang kalaban keraton Surakarta cing paman. Corak ati arma sosial bula cing paman. Saya maksud dari macam negara deh mas. Keraton Sumedang. Bulan ini kabar dek mas. Orang-orang keraton Sumedang niku mati anak boleh bulan. Milana kantos bulan masuk dek ke keraton Atika. Napi cek pendera. Dalam okaran Atika kangku nyiteni boleh bulan dek mas. Kamas Supardang. Melakar pancingan cing. Kamas laki. Ternyata pancingan lagi ongko. Kantos datang ke keraton Medang. Kanku minta pateke dan untuk kau le. Gara-gara kancing ramana pateke kalawan kancing ramana pancingan kan. Dek mas. Kenapa kan? Bule tadi kirana kangku takut karena nape? Bule kocak pimpinan nang keraton Surakarta. Milana. Bukti aki saat senontoh. Bule pun masuk dek keraton Sumedang. Munti kepacet angko. Pate saat senontoh benar bule dek mas. Siapa dengan orang keraton Sumedang kamas? Kelas kalah si paman. Sing paman. Oh. Demi jasa Kanjeng Rama cing paman. Mik pola sanonto cing paman pula si bisa nepus Kanjeng paman. Kakalana Kanjeng Rama cing paman sakse cing paman. Kamas Supardang. Nape dek mas? Kenapa panjenengan rida ongku pada sedani kalaban boten kaula kamas. Karena pacet kangenangan kalaban tika. Karena tika salana mata benar bule. Tantona tika pun puas. Dalam pekera benar tika dek mas. Laksana aki. Sakirana tak kasta panjenengan mumpun mate tanang boten kaula kamas. Pada kirana bule kasta. Ongkuan kamas. Ongkuan dek mas. Patena ajeng paman. Matem panjenengan kamas. Cing paman. Tika ngadep desak cing paman takut tak mangga ngabasa gidara tika cing paman. Matem panjenengan kamas. Setang. Dua. Kelak. Nape nalapot cing paman. Mak nyono musuh nang tanah nggak Gusti Ayu? Sri Sara. Sri Sana kamas. Mata-mata ya benar bule dek mas. Ana apa mata mati anak Kak Mas? Dan kau lepas nyoca panjenengan Kak Mas. Panjenengan ilmu rawarotek kayang kui Kak Mas. Bule tak ngaku ilmu nape dek mas. Ongkuan Kak Mas. Ongkuan Sri Sana. Panjenengan teku Kak Mas. Masa tetikan apa dek mas? Panjenengan teku. Bah.
Masuk tatika bareng mah. Bisa Kak Mas pun ring babini nyoco Kak Mas. Saya bisa si nyoco ring lalaki biar Kak Mas. Wartena burung di dalam niat tatika. Burung Kak Mas tak oni nego keres boten kaula Kak Mas. Dek Mas Sri Isana. Kenapa? Mon tika burung matena bule. Tika cucur. Nape saya kan niat berena tika Dek Mas. Neser kalau ada pancinengan Kak Mas. Masuk tatika acampora dere kalau benring orang keraton Surakarta. Kone Kak pancinengan pon ngarte Kak Mas. Anape? Kan pon ngarte pancinengan Kak Mas. Dek Mas Sri Isana. Kenapa? Mun pacet tika nyetong adara mung kuda reng orang keraton Surakarta. Bula bisa ngangkep berena tika Dek Mas. Asalkan Dek Mas tika jo amain cara mung kuda ka bula. Karena tika takok andi setong. Nape? Dendam dak ka bula Dek Mas Sri Isana. Boten kaula taning pada oki ban babini saya coba atena selain Kak Mas. Ongkuan tika Dek Mas. Selain mau cak cinta Kak Mas cuma ningi bibir tak terpes ke ate Kak Mas. Dek Mas Sri Isana. Kak Mas. Mun pacet tika eman neser dak ka bula Dek Mas. Dulu. Esa sanonto tika norok berena bula Dek keraton Surakarta. Kanjo tina Kak Mas. Bangki mun eman ka bula Dek Mas. Saya rasa mimpi na kanto pas Kak Mas. Tak usah Dek Mas. Melana mada apa dengan kalaban bula ring rakyat. Ireng Kak Mas. Pajar laku arena ponyorara amalane setedu Meskipun kereta selagi lancung, apapun sekali kini hadirin, saya kebedakan orang perkasalaan atas nama pimpinan Bapak Petinggi Ajun Susilo, nyampiatinya maaf sesuatu terus ekor. Kemudian tunggu sebelum hajar dan syukur para hadirin sebagai malam makin. Pangarap edul ate, sama kita aktuki paparkan sekali berdikmur. Bisa tertipu oleh lain kesempatan. Akhir kata, sampai